Teungku Keumala. Peue Keumala? Ya. Bajèe barô. Oh ma, siat bajèe barô. Mangat that duek dayah, ha? Oh ma. Siat raseuki. Soe jok, ha? Ata ureueng bak balè Kuto Nabiya. Lakèe teurimong gaséh lé. Teurimong gaséh keu ureueng mantong ulèe nyang ka lheueh jok watèe kulông. Semoga beumudah raseuki. Amin. Seulamat iman, amin. Berkah umu, dan jak dalam suci. Padum boh geujok? Geujok ulôn saboh, keu Isan mantong ulèe saboh. Keu Isan mantong saboh? Berarti droe karab sabe nyan, eh? Alhamdulillah, mangat that duek dayah, ha. Berarti beutôi peugah lé gurèe, raseuki geutanggong lé Allah Taala. Meunyo tajalankan nyang geupeurintah lé Allah, ha. Nyang geutuntut ileumèe, nyan raseuki geupeuleumah keudroe, ya. Pakai usah-usah, ha. Kiban, ka lheueh telepon mak i rumoh? Belum. Belum. Mantong mawe? Hana mawe lé. Kiban ka beutah? Ka na bajèe barô. Ka na bajèe barô? Berarti hana pakai lé telepon rumoh, ha? Hana. Ka peuringan beuban ureueng chik bacut deuh, ha? Ha, berarti lakèe teurimong gaséh lé keupada ureueng-ureueng nyang ka lheueh seudeukah keunoe dayah. Ha. Terima kasih, beuraya that ka lheueh jok bajèe kulông. Dan keu lheueh ka ureueng jok bajèe kulông, ka lôn teurimong. Insya Allah, lé nyang jok-jok lé kulông lé bajèe. Dan gèt lôn jaga. Dan gèt lôn jaga. Semoga deungon lôn sôk nyoe lôn ék beuet, lôn ék jamaah. Deungon lôn sôk nyoe lôn ék beuet, lôn ék jamaah, beungoh pahala. Amin. Keu ureueng nyang seudeukah keu dayah. Ha, saboh teuk. Sama. Nyang bantu Abia. Nyang tameulakèe beumudah raseuki. Beugeupeuluwah raseuki lé Allah Taala. Nyoe soe jok mari? Ata keubloe. Ata keubloe. Soe bloe? Mak. Mak. Saban that ngon Teungku Buloh ko? Nyoe Teungku Upu, Teungku Buloh. Nyoe Teungku Keumala. Saban that mari dua nyoe ko? Ham tuka. Ha, sebab ka tuléh na dah. Pat. Nyan pu mari, gunci. Nyan pu dompet. Nyan bah nah. Nyoe Teungku Keumala.